Үтүө күнүнэн мин аатым Захар Семенович Александров, 2021 сылтан Амма Наахара нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыгынан талыллан үлэлиибин саҕалаабытым. Мин бу тохсус онус кылаас оҕолоругар сүбэлиэм этэ, үөрэххитигэр кыһаллан, сөптөөх идэни талаҥҥыт, нэһилиэккит инники сайдыытыгар кэлэн күүс-көмө буолуоххут этэ диэн эрэнэбин. Оттон бэйэм туспунан кыратык эттэххэ, мин Амма Наахара орто оскуолатын 2004 сыллаахха этэҥҥэ бүтэрэн, үрдүк үөрэх кыһатыгар киирэн, биолого-географическай факультет 2004 сыллаахха үөрэнэ киирбитим. Оччолорго Якутский государственный университет этэ. Корпус естественных наук кэлэн үөрэхпин тоҕусайна хаалаабыппыт. Оттон үөрэнэ сылларбытыгар төһүрдээх үрдүк студеннаан дьону оҕолору кытта билсэн, элбэх табаарыстанан, осуну идэни сөпкө талыахха наада эбит диэн сүбэлиэм этэ. Онтон мин иккис үрдүк үөрэҕим буоллаҕына Высшая школа инновационного менеджмента диэн при президенте Республики Саха-Якутия үөрэммитим 2013 сыллаахха үөрэнэ киирэммин 2016 сыллаахха бүтэрбитим. Ол иһин оттон бу баһылыктыырга именно ол үөрэх наада. Ону сүбэлиэм этэ бу уопсайынан оҕолорго идэҕитин сөпкө талыахтын наада диэн уопсайынан. Күннэн мин Унарова Екатерина Николаевна диэммин. Амма Наахаратааҕы олохтоох библиотекатыгар библиотекарынан үлэлиибин. 2002 сыллаахха оскуоланы бүтэрээт Намнааҕы педколледжка технология идэтигэр үөрэххэ киирбитим. Онтон 2005 сыллаахха ЯГУ-га пединститутка технология предпринимательства диэн үөрэххэ үрдэтинэ киирбитим. Ол кэнниттэн бүтэрэн баран манна дойдубар бастаан детсадка үлэлээбитим, онтон манна библиотекаҕа үлэлии киирбитим. Бу үлэлии сылдьаммын мин переподготовкаҕа үөрэммитим библиотекарь үөрэҕэр. Уонна сайыҥҥы летний курстар диэн үөрэхтэр буолаллар. Куоракка үөрэнэбит, дистанционно үөрэнэбит. Библиотекарь үөрэҕэ культура колледжыгар баар. Онно үөрэххэ киирэргитигэр русский языгы, историяны, обществознаниены үчүгэй билиэххитин наада. Үтүө күнүнэн буолуохтун мин аатым Игнатий Владимир диэн. Бу Өнньүскэ WhatsApp-ынан объявлениенан көрөммүн кэлбитим. Бэйэм 11 класс кэнниттэн культура колледжыгар куоракка киирэммин үөрэммитим. Үөрэммитим диэн режиссер салаатыгар үөрэммитим СКД. Вот, онтон тугу этиэм этэй? Тохсус эбэтэр 11 класс кэнниттэн барыахтын баҕарар буоллаххытына, оттон бэйэҕит искит санааҕыт туохха далаһарынан диэххэ дуо, оннуттан бэйэҕит тугу баҕараргытынан профессияҕытын хайыһатан диибин тоҕо этэр бу билиҥҥи олоххо оттон киһи тугун сөбүлүү дьыалатынан дьарыктанан былаанната киһи үлэлээбэт диир курдук оттон туохтуур хайыахха Вот. Уонна бэйэм Уус Алдантан төрүттээхпин. Бу профессияны талбытым диэн тоҕо этэр кыра эрдэхпиттэн мин бэйэм кулуупка улааппытым. Ийэм, эбээм бары кулуупка үлэлииллэр этэ, ол иһин оттон кыра эрдэхпиттэн үөрэнэммин, кыттаммын, хайааммын бу режиссер буолабын диэн уже тохсус класска билэр этим. Вот, оннуттан Оскуолаҕа оскуолаҕа ханнык предметтэр үчүгэй үөрэтиэхтэрин сөбүй оҕолор? Оскуолаҕа оттон Ханнык предметтары ийэ? Оскуолаҕа билбэтим. То самый главный математикаҕытан русскайгытан үчүгэйдик хайаан. Вот, оннуттан выборочный бар буллаҕына оттон ханнык профессияны аммастан көрөҕүт дьэ көрөн бараҥҥыт хайыгыт ханнык профессияҕа хайыйбыттан туохта предметтэр бааллар туох IT технология буоллаҕына физика, информатика вот оннуттан оннук курдук үчүгэйдик выбордааҥҥыт хайааҥҥыт билиҥҥитэ уже бэлэмнэнэн бу ЕГЭ сотору чугаһаата ЕГЭ-ҕэ киирэҥҥит туттаран бараҥҥыт суолгут аһаҕас диэххэ Куоракка ханнык үөрэхтэр үөрэхтэр баалларый? Куоракка оттон мин санаабар билигин Ыйыталлара буоллар, ханнык киириэм этэ диэн ыйыталлара буоллар мин бэйэм үрдүк үөрэххэ киирэ сатыам этэ, конечно. Оттон бу туохпун орто үөрэхпин эмиэ бүтэрэн бараммын дальше үрдэтиниэм дии саныыбын, заочно да буоллар. А так билигин очно үрдүк үөрэхтэр бааллар, үчүгэй баай холобур туохтар диэххэ ким диэн этэй? Билигин аатыларбыта ити. Агату диэн этэ ким диэн этэй? Туох этэй? Чэ СУФУ киириэххэ холобур. Үрдүк үөрэххэ киирбэтэххитинэ оттон иһин биир орто үөрэхтэр даҕаны үчүгэй баатык үөрэтэллэр. Үчүгэй специалистери таһаараллар. Оннуттан үөрэх элбэх. Сорохтор Москваҕа баран, Питергэ баран үөрэнэ сылдьаллар, мин бииргэ үөрэнэ сылдьыбыт уолаттарым. Вот сорохтор туохха бара сылдьаллар? Ким диэтэ? Улан-Удэҕэ баран үөрэнэ сылдьаллар. Онон Аны ханнык специальностька үөрэнэллэр Улан-Удэҕэ? Улан-Удэҕэ режиссер, именно режиссерскайга бараллар.